Nos lo buska pa inspirá, informá i integrá abo, hóben ku un pashon pa evangelismo atraves di media, adulto ku un kurason pa hasi uso di media pa kumpli ku e gran mishon. Mi ta invitá bo for di e lugar aki pa bo por reservá i registrá bo mes pa e gran evento aki. Nos ta mira otro pronto. Disipelcreativo dot info. Registrá. Prioridad, e revista number un cu e edicion nobo nobo di e luna di mei, intitula Emocionnan, nan ta bon of malu? Den e luna di mei aki nos lo papia di algun topiconan manera, Ellen White of Charles Darwin, Ken tin rason? Bo tin gana sa? Of tambe nos lo papia di e puntonan clave pa felicidad integral y tambe otro topico ta Matrimonio, un fabrica di biuda? Tur esaki y mas den bo revista di e luna di mei. Pa pregunta semper of pedido, app nos na 685 40 37. Scucha nos live tur djadomingo pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 y wak nos live riba nos Facebook page Prioridad. Prioridad, principionan di bida na alcance di tur. Tin un momentum tecnologico, tin un interes grandi den media, pero e gran pregunta ta, con Iglesia Adventista riba Aruba, Boneiru y Corsou por haci uso di hermentan tecnologico, rednan social, pa impacta nos islanan? Wel, ta p'esei awe mi ta for di Centro Desaroyo Integral Israel Leito pa haci bo un invitacion special. E ta trata di e gran kongreso Disipel Kreativo titulá Teknologia den Evangelismo, Aselerando e Mishon. E lo ta un wikènt impreshonante di 29 pa 31 di yüli 2022. Ku oradornan internashonal, oradornan lokal, nos lo buska pa inspirá, informá i integrá abo, hóben ku un pashon pa evangelismo atraves di media, adulto ku un kurason pa hasi uso di media pa kumpli ku e gran mishon. Mi ta invitá bo for di e lugar aki pa bo por reservá i registrá bo mes pa e gran evento aki. Nos ta mira otro pronto. Disipelcreativo dot info. Registrá. Prioridad, e revista number un cu e edicion nobo nobo di e luna di mei, intitula Emocionnan, nan ta bon of malu? Den e luna di mei aki nos lo papia di algun topiconan manera, Ellen White of Charles Darwin, Ken tin rason? Bo tin gana sa? Of tambe nos lo papia di e puntonan clave pa felicidad integral y tambe otro topico ta Matrimonio, un fabrica di biuda? Tur esaki y mas den bo revista di e luna di mei. Pa pregunta semper of pedido, app nos na 685 40 37. Scucha nos live tur djadomingo pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 y wak nos live riba nos Facebook page Prioridad. Prioridad, principionan di bida na alcance di tur. Tocante cos y Guzman, Jesus ta cerca. Ripiti, ban canta e coro. Carganan a keda calma. Unda nan a keda? Asina mes. Kant'é ku tur bo forsa. Gario, Kalvario, karganan a keda. I último bia ku piano. Hesus ta. Nos ta ripití e koro pa último bia. Karganan a keda kal. Unda nos karganan a keda kal? P'esei mi no ta karga nan mas. Nan ta na Kalvario. Karganan a keda Kalvario. Hesus ta serka nos. Danki pa kanta huntu ku nos, rumannan. Esta dushi pa nos alabá nos Dios, un ta bèrdat rumannan? Tremendo! Salmo 150 versíkulo 1 i 2 ta bisa, Alabá Señor, alabá Dios den su santuario, alab'é den su firmamentu poderoso, alab'é pa su echonan poderoso, alab'é segun su grandesa ekselente. Gloria na Señor su santu nòmber. Awe mainta shelu ta kontentu mi rumannan, pasobra nos iglesia ta yen, yen di mucha, di hóbennan, di adultonan, vooral e hóbennan mi ta kontentu pa mira tantu hóben awe huntu ku nos i nos mamanan tambe selebrando for di awe. Dios ta kontentu pasobra nos a bin huntu bin glorifiká su santu nòmber, bin glorifiká e Haltísimo, e úniko Dios bibu, i dun'é tur onor i tur gloria ku e meresé awe mainta. Dios bendishoná kada unu ku a skohe pa bini huntu ku nos pa alabá nos Dios awe mainta riba su Sabat santu. Un kaluroso bon biní! Nos tin hopi, hopi amigunan meimei di nos awe mainta. Mi tin algun na nòmber, pero lo mi bai pidi esnan ku no ta skibí awe mainta pa nan tambe lanta para i laga nos duna nan un kaluroso bon biní. Nos tin nos rumannan for di Tempu pa Dios, Hulanda, Norbert i Sally Apolina. Bon bini mi rumannan. Dios bendiciona boso ricamente pa scoge Iglesia Adventista di Tera Cora awe mainta. Nos tin nos hermana Sherida Coenraad cu ta honra nos cu su presencia tambe. Danki pa scoge Iglesia di Tera Cora awe mainta. Albert Vrutaal. Bon bini bendicion mi ruman di Montaña Edsel y Kenneth Magdalena di Iglesia Jean Louis. Bon bini, danki pa ta hunto cu nos. Nos tin nos pianista. Bon bini awe hunto cu nos. Nos tin un hobencita tambe ca bini awe prome bia na nos iglesia. Danki pa ta hunto cu nos. Dios bendiciona bo grandemente. Y asina nos tin tambe nos team di media di asociacion. Gloria na Señor pa tantu hoben yudando. Nos tin tambe algun rumannan ka bini awe tambe pa prome bia. Nos ta desea boso di montaña bon bini, kontentu di tin karanan alegre, kontentu pa adora nos Dios awe mainta. I na tur nos, si. Nos tin nos brother Sencho tambe hunto cu nos aki. Nan ta mustrando mi hende aki. Ablief? Su dilanti tambe nos tin nos hermana tambe, Elsida. Bon bini. Bon bini den e cas di Dios awe mainta. Tur nos rumannan tambe. Danki pa bini awe mainta pa nos por glorifica nos Dios. Un abraso caluroso. Duna otro un bon bini si nos no haci esey ainda mi rumannan corda cu nos tur ta rumannan den Cristo. Awe mainta ta un placer pa mi duna bon bini tambe na nos presidente di asociacion, Pastor Cheryl Francisca. Nos ta dese'e hopi exito cu e mensahe di aki rato, cu Dios su Santo Spiritu compañ'e y bendiciona su kerida esposa tambe cu ta hunto cu nos, cu ta honra nos cu nan presencia. Dios bendiciona e ministerio di Pastor Francisca inmensamente. Awe nos ta bay duna algun informacion di nos iglesia tambe pa comparti cu un y tur. Nos iglesia ta ubica, Iglesia Adventista di Shete Dia Tera Cora, aki den e bario di Tera Cora na Caya Tera Cora 43. Anto e ta consisti di 80 miembro mas o menos activo. Actualmente nos iglesia tin servicio presencial tur sabat, ku eksepshon di e di tres sabat di luna. Esei ta nos sabat mishonero, e gruponan chikitu ta hasi obra mishonero kada tres sabat di kada luna den nos teritorio i nan ta hasiendo un trabou bendishoná. Nos ta reuní di nuebor i 30 sabat mainta pa 12:30 I tambe nos tin un programa di hubentut pa nos hóbennan i esnan ku ta hóben di kurason di sinkor pa shetor di sinkor di atardi pa shetor di anochi. I tur djarason anochi pa kuarto pasá i shete nos tin servisio di orashon i testimonio via Zoom i esaki ta sumamente bendishoná pasobra nos ta resa huntu, nos ta Kompartí nos testimonionan i nos ta haña diferente temanan pa sigui yuda nos krese spiritualmente. E pastor enkargá ku igles e Iglesia Adventista di Shete Dia Tera Kòrá ta nos pastor masha stimá, Pastor Erwin Margaretha. E ministerionan ku nos iglesia tin ku ta hasiendo un tremendo trabou den nos komunidat ta nos Departamento di Servisio na Komunidat, e Departamento di Padvinder i tambe nos Departamento di Ministerio Personal ku ta enkargá ku e gruponan chikitu repartí den e teritorio ku ta kai bou di nos iglesia. Nos tin shete grupo chikitu aktivo. ku ta hasiendo un trabou magnífiko den e teritorio aki. Danki na un i tur pa boso presensia awe mainta. Dios bendishoná boso i duna boso un sabat bendishoná ku su pas i su goso. Danki pa tei huntu ku nos awe mainta. Rumannan bon dia y un feliz sabat. Awe mi ainda mi ta mira ey cara contento. Pero A toca na mi awe meinta pa mi por introduci nos predicador djawe meinta. Awor e Janina a lek un cos chikitu, pero nos tin un hende hopi hopi special. Pa mi e ta special sigur y mi sa sigur cu pa hopi di nos aki denan tambe e ta un hende special. E ta un gran amigu di mi. Tin ora e ta haci manera e ta tata di mi yu, Pero mi ta esey masha great pasobra ta e, ok? E ta presidente di nos asociacion, Pastor Cheryl Francisca. Aparte di ta presidente di nos asociacion, den asociacion e tin un par di ministerio bou di dje tambe, cu ta e ministerio di famia, asuntonan publico y libertad religioso. Pastor Francisca tin. E ta spesialisá, òf na mi bisa e ta eksperto riba tereno di relashonnan familiar, ke ben di si bo tin kalke kos ku ta bai un tiki. Wankel den bo relashonnan òf den bo famia òf bo sa kalke hende, aserk'é libramente i mi sa sigur ku lo bo haña bon konseho serka dje. El a skibi bukinan tambe tokante di mucha, tokante edukashon di mucha. Basta aña pasá, pero mi sa awiwohi ainda nan ta nan ta bálido. I finalmente òf últimamente nos presidente di asosiashon a bira doktor di filosofia tambe. A bisa e bon? Dus e ta all around. Bon, dus awe meinda mi sa sigur ku e lo tin un bon mensahe pa nos kada un. Pastor a keda para te leu aya, laga bin kinan pa esnan ku no a mira pastor, no para aki tra tampoko, pa esnan ku no a mira pastor, ku no konosé pastor, a para un tiki nan ya e kamera por kohe pastor full, ya nan ta mir'é djariba te abou, ok. Esaki ta nos pastor Francisca ku ta presidente di nos asosiashon. Hopi forsa, hopi animo, e trabou ta duru nos sa, pero nos sa ku pastor por e tambe ku yudansa di Dios. Ok, laga nos keda pendiente, aki ratu e ta bay trese e mensahe pa nos awe meinta. Mi ta pidi e kongregashonnan ta para i nos ta hasi un orashon inisial. Señor, awe behinta ki felis nos ta di ta den bo presencia y den bo cas. Nos yama bo danki cu nos por ta na e parti aki di Corsou disfruta di aire fresco y tambe di hermandad. Nos ta gradicido pa bo amor, pa tur bo bendicionnan y pa e Sabat cu nos tin e privilegio di celebra den bo presencia y cu bo presencia. Nos ta pidi, Señor, pa awe meinta segun nos ta habri bo palabra pa abo ku konosé nos inkietut, abo ku konosé nos porvenir, abo ku tin futuro den bo man, pa abo bendishoná, toka, edifiká, fortalesé nos fe di manera speshal. Ku bo grasia, Señor, por kompañá nos di manera speshal awe meinta, nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Rumannan bon dia, felis sabat. Go ahead, drive the nails in my hands, laugh at me where you stand. Go ahead and say it isn't me. The day will come when you will see. Cause I'll rise again. Ain't no power on earth can tie me down. Yes, I'll rise again. That can't keep me in the ground. Go ahead. and mock my name. My love for you is still the same. Go ahead and bury me, but very soon I will be free. 'Cause I rise again. Ain't no power on earth can tie me down. Yes, I rise again. That can't keep me in the ground. Sigui, sigui bisa ku mi ta derá i lo bo sa ku bo ta robes. Djis sigui, sigui skonde e yu, pero tur lo wak ku t'ami t'esun lo mi bolbe bèk. No tin un poder pa wanta mi atras. Lo mi bolbe bèk. Pa hiba tur mi yunan kas. 'Cause I'll come again. There's no power on earth can keep me back. 'Cause I'll come again. Come to take my people back. Come to take my people back. Ma ora ku nos a kasa, ami ku mi kasá, nos a bin biba na Tera Kòrá. Desde promé kas ku nos a biba na dje tabata kas di su ruman muhé. Anto e nannan tabata pie di sababa un kopi. Mi no kòrda mi no kòrda mas e number. Mi kasá ta mas bon den kòrda tur e number i kosnan. Dus mi tin un kariño speshal pa Tera Kòrá, esei mi ke bisa. No bèrdat? Loke mi ta ta gusta di Tera Kòrá tabata ora ku bo yega kas na Tera Kòrá, bo a yega kas. No bèrdat? Dus bo no haña bo ku ningun bishita inesperá pasobra bo hende tin ku kore hopi pa yega aki. Dus bo tin tur trankilidat ora bo yega kas, bo ta kompletamente na kas i ora bo bisa un hende ku bo a yega kas tambe. No bisa hoe fácil sali bin un camino, pasobra sa ku bo ta na tera kora. Ora. Mi ta felis di ta den kas di Señor, di mira karanan konosí, ta felis ku boso tambe ta adorá Dios huntu ku nos awe. Nos ta spera ku awe meinta lo bai ta un bendishon. Na final nos bai tin dos kanto tambe speshal, masha bunito mes. Dus nan a bisa bo awe meinta ta bai ta un bankete spiritual. Mi ta mira mi amigo ansianonan tambe di Hulanda akinan. Verdad? Brother, bon bini na Kòrsou. Nos ta felis ku bo ta ei ku bo señora esposa. Nan ta dirigi un iglesia speshal, Tempu pa Dios e iglesia yama aya na na Rotterdam. Felis ku bo ta ei. Bon bini na Kòrsou. Sinti liber pa bai Hulanda kue tur kos bende bin Kòrsou bin biba. E ruman di tempu pa Dios hoy ta bisa na foei pastor hallo eh no mira. So contento di mira rumannan. Jason tambe tocando piano pa nos special. Feliz. Thank you very much. Ok. Awe mi tin tur trankilidat, pasobra nos ta den Sabat. Ante kos ku mi ta gusta di e rumannan di aki bou nan ta ku nan tin purá. Tin purá, dus eren bo por sinti bo mes kompletamente liber. Ban di dos or e rumannan sa mes. Ban di dos or, ban di dos or, nan por reklamá, bo kaba trempan si, no, pariba ya e kos ta sosodé, niun kaba. Aki nan. Amen? Amen. Amen. Ok. Awe meinte mi ke papia di e nifikashon di e graf bashí di Hesus. Bo sa, mi por imaginá mi e frustrashon enorme ku e hòmber aki ta eksperenshá. I sintá na su mesa einanan ta warda su amigu bin busk'é. Ku e porta podisé mitar habrí pa ora ku e yega mesora e sali bai pafó. Su mente sinembargo ta reflekshoná flash atrobe i bai bèk na e insidentenan. E ta kuminsá kòrda na momentu ku un hòmber desesperá ku su kurpa desfigurá ta kore bin dilanti kaminda Hesus ta, tur na herida i sierto partinan di su kurpa blanku, kai na rudia dilanti Hesus. Den profundo emoshon, mi ta imaginá mi kòrdando ku e mester a separá di su kasá en por mir'é mas, su yu en por mir'é mas, su famianan en por mir'é mas. Anto su su sentensia ta di morto ta bisa Hesus, Si bo ke, bo por limpia mi. I Hesus dilanti di e oudiensia einan ku tur e disipelnan a walando bin seka pa wak kiko ta pasa. Mirando e ridanan pa nan ta bai tin e promé evidensia trobe tangibel di Hesus su milager ora ku Hesus bis'ele sí, Mi ke, i Hesus ta limpi'ele ora ei dilanti ei hasi e milager i e leproso su karni, su kurpa ta transformá, kambia den bista di e disipelnan i e ta bira un hende kompletamente nobo, lanta felis, Bai kontentu, kuri bai buska direkshon di su kas p'e yega pa e por brasa su kasá, e ta kompletamente saná, e no tin dolensia mas, e koi a keda pegá den su mente. E ta kòrda tambe ora ku nan ta bai Jeriko, e hòmber siegu ku ora ku e tende di Hesus, Yu di David, e ta grita, Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia di mi. Dikon? Pasobra siegu tabata ta wòrdu mirá, un hende siegu ta wòrdu mirá komo un hende maldishoná, i mas ainda si bo a nase siegu na manera ku un hòmber bira riba bin, un maldishon tin riba bo. I ta bisa, Señor, tene miserikòrdia di mi. Hesus ta bisa, Laga, Hesus ta bisa nan, Lag'é bin. I ora ku e bin, Hesus ta papia e biaha sin mishi kuné, sin traha lodo, sin hasi nada. Hesus ta papia i e hòmber aki ta sana Bartimeo. E ta kòrda ainda ora ku tabata tin e lugá tabata ta pèrta yen yen e lugá kaminda Hesus tabata ta, kaminda Hesus a bai pa papia den un sèl. Laga mi pone dje forma ei. I nan ta kibra pasobra nan no ke nan ke drenta ku e paralítiko. E paralítiko ta sintié malu. E ta kòrda e pikánan ku el a hasi ku a hib'é n'e kondishon ku e ta den. E ta sin speransa. Pero el a tende ku Hesus ta miserikòrdioso, ku e ta amoroso, ku e ta un Dios di bondat. Ken ta rechasá niun ku bin serka dje? E ta bisa nan, Hiba mi, esaki ta mi chèns. Nan ta bah'é e ora ei di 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 laira, a di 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 dak, pasobra nuende un ke duna, un ke habri pa e por pasa. Nan ta habri e dak e ora ei i e ta baha, nan ta bah'é di dak. I Hesus promé kos, mirando den su wowo, lesando su mente, sabiendo su preokupashon, konosiendo su bida, manera e konosé di nos kada un, Hesus ta bisa esaki, Bo piká ta pordoná i despues di esei Hesus ta san'é i e ta lanta i e ta kana. E ta kòrda tur e kosnan aki. E ta kòrda tambe ora ku nan ta den e boto ta bin un gran tormenta i anochi ora ku nan a pensa ku sigur nan ta bai peresé, nan ta mira Hesus kanando riba awa, Hesus ta bini kalma e tormenta kompleto drenta Den e boto. Oh, sí, mi ta sigur ku e ta kòrda tambe kaso dje muhé ku a gañ'é ta bin dilanti bin konfesá, Hesus di tin un hende ku a mishi ku mi. Tin un hende ku a mishi ku mi. Pedro ta dal Hesus riba skouder, mi ta imaginá mi, Señor, un multitut ta pèrdè. Hesus ta bisa, No, no, esaki ta un toke komun, esaki ta un toke, esaki ta un toke, ta un toke di fe, pero Hesus ke pa e mes konfesá. E muhé ta bisa, 12 aña largu m'a sufri di derame di sanger, m'a bai dòkter, m'a gasta tur loke mi tabata tin, m'a pensa den mi mente. Ku si mi mishi ku e zòm di su bistí so, lo mi sana. I loke m'a pensa den mi mente. I m'a ehersé fe en base di loke m'a pensa den mi mente. M'a mishi ku e zòm, i ata! Loke niun dòkter por a hasi, Hesus a hasi. I Hesus tabata ke pa e mensahe wòrdu inmortalisá ku esaki bo ta pensa den bo mente, esaki ku bo ke pidi. I e por hasi i aktua en base di loke bo a pensa den bo mente. I sana, basta bo ehersé fe. I e muhé ta konfesá esaki, e viuda di Nain ku ta ta bai keda malu, desesperá, en tin nuende mas pa sostenele komo hende muhé. E viuda di Nain yorando su yu hòmber ta bini pafó, ta yorando su yu ta bin pafó. I Hesus ta lanta e yu ei pa no papia mes di Marta i Maria. E ta kòrda kla ora ku Hesus ta yega. I ora ku Hesus bisa nan, Marta ku Maria, na unda bosnan a pon'é? Nan tur ku e multitut ku tabata einan a pensa ku Hesus ta bai, pero pa un terapia na e graf, papia pa Marta i Maria por haña closure. Na unda bo san a pone? Bo ta encontra ke ah, papia i nana, sin nada pasa. No, no, no. Jesus di na unda bosnan a pone? Nan di casi sigur, ah, pa haña closure, si. E tantu mi stima e mucha nan, nan por acepta e morti Lazaro nan ruman pa koe nan duru. Ah, Jesus di na unda bosnan a pone? No ora ku Jesus di ku nan, Kita e piedra. Hala e baranka. Nan di, Señor, ta oli. Hesus di, Ale. Mi bisa bosan ku si bosan kere, bosan ta mira e gloria di Dios. I e ora ei Hesus a bisa nan, Ami ta e resurekshon di bida. Esun ku kere den mi, aunke e muri, lo e bolbe biba atrobe. Hala e baranka. I ora ku nan ta hal'é, Nan ta sinti e oló. Hesus ta bisa e ora ei, Lázaro, bin pafó. I e promé sensashon ku nan ta sinti ta ku e oló ta bai. I nan ta keda wak spannen, puntrando nan mes. Pasobra Beibel ta bisa, Juan ta redaktá esei, Juan ta bisa, miéntras ku nan tabata bai, nan ta puntra, Esun ku abri wowo di siegu i ta hasi tur e konai, lo e por hasi morto tambe biba? E ora Hesus ta duna e mensahe na humanidat. Lázaro bin pafó i Lázaro ta lanta. Hesus ta bisa nan, Dun'é di kome. Jesus a desaparesé. Ki mensahe i historianan spektakular! Kleofas sintá ta kòrda kada un di e insidentenan aki pasobra e tabata den e disipelnan di Hesus. El a mira nan, el a eksperensiá nan, el a sinti nan. Sinembargo, awor ta bin e momento mas depresivo, e momento di desapuntamentu grandi, e mayor momento di desesperashon pa nan, pasobra nan ta kue e Kristu ei, nan ta klab'é na e krus di Kalvario despues di a maltrat'é, nan ta der'é, e n'ta bibu mas, i esei ta hasi Kleofas i e otronan desesperá. I miéntras ku e ta kana bai kas bèk na Emaus, Nan dos ta papia di e kosnan ku a pasa na Yerusalèm. I bo sa ki mi ta haña interesante di e disipelnan? E disipelnan a bai skonde. Pasobra e disipelnan no ker a eksperensiá wak un tin nada mas mas pijnlijk, doloroso ku ora bo a kere un kos, ora bo a prediká un kos, ora ku bo a yena bo boka ku ko, Ba laga sa yen ko, ante koe resulta ku no ta asina. Na momento ku Kristu ta muri, e ta e mayor desapuntamentu ever pa e disipelnan. Laga mi bisa bo ki kos e tabata ta nifiká pa e disipelnan i tambe e kreyentenan. Pero laga mi laga nos lesa for di Beibel Lukas 24 versíkulo 13 pa bo haña konteksto históriko i bíbliko. E ta bisa asina aki, I mira, riba e mes un dia ei dos di nan tabata bai na un pueblito yamado Emaus, ku tabata keda mas o ménos 11 kilometer for di Yerusalèm. I nan tabata kòmbersá ku otro di tur e kosnan aki ku a tuma lugá. Versíkulo 15 di kapítulo 24. I a sosodé ku miéntras nan tabata kòmbersá i diskutí ku otro, Hesus a yega serka nan i a kuminsá kana huntu ku nan, ma nan wowonan a wòrdu strobá asina ku nan no por a rekonosé. I el a bisa nan, Ki kòmbersashon boso tin tantu asina ku otro segun boso ta kana? I nan a keda wak tristu asina, tristu asina, deprimí, kibrá, desapuntá kompletamente. Versíkulo 18, I nan a, i un di nan ku yama Kleofas a kontestá i a bis'é, Ta abo ta e úniko stranhero den Yerusalèm ku no sa ku e kosnan aki a sosodé e dianan aki? I el a bisa nan e ora ei, Ki kosnan? I el a, i e ora ei nan a bis'é, E kosnan tokante Hesus di Nazarèt, kende tabata un profeta poderoso, ya nan a, ya nan a pon'é na nivel di profeta bèk kaba, ya, un, un profeta poderoso den echo i bista di, di Dios i di henter e pueblo. Kon e saserdotenan, e prinsipalnan, e gobernantenan a entreg'é, nan a sentensi'é na morto i nan a krusifik'é. I nos, ai, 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 versíkulo 21. Mm. I nos tabata spera ku e lo tabata esun ku ta bai redimí Israel. Nos a spera ku t'e ta e Mesías. Nos a spera ku e ta e Salbador. Nos konfiansa kompleto tabata den dje. Nos a hura ku e tin tur poder. Nos a spera ku e ta partikular, ku e ta Dios riba tur kos. Nos a mira milagernan asi ku nunka ántes nos a mira. Nos a tin derechi konfia i pensa ku e ta Dios riba tur kos. Nos a spera ku e lo salba Israel. I despues nan ta konta di e muhénan ku a bai, nan di, nan a mira un vishon, pero nan no kere ni konta e vishon ku e muhénan a mira. Pasobra ah, no hende ken ta bai kere koi. Hmm? E muhénan den nan tristesa por dise, nan mira yen ko, nan ke konta e stranhero e detayenan. Hmm? Ku ta biaba ke revelá tu ko na un hende. Pasobra kòke ta bèrgwensa no. Mi ta ta un disipel di dje, m'a kere sigur ma pa e wòki nan mat'é. Laga mi bisa bo, disa ke mi ta kabe, mi ta elaborá un tiki riba dje. Tin bia Dios ta laga, laga bo pasa bèrgwensa, anto laga tur hende mira bo bèrgwensa. E bèrgwensa ku bo ke tapa ei, Dios ta laga tur hende mira bo bèrgwensa. E periodo di tempu aki tabata e tempu ku e peregrinonan tur tabata bini Yerusalèm. Si tabata tin un temporada bèrgonsoso pa e disipelnan, tabata ta e temporada aki. Nèt den e tempu ei, Kaminda tur e israelitanan ta bin Jerusalèm pa fiesta, ku tin mas tantu hende ku nunka na Jerusalèm. Den e tempu ei, en bes di den e tempu ei tabata ta e momentu pa Hesus hasi milagernan grandi konvensé, den e tempu ei nan ta kué Hesus, klab'é na krus, mat'é di e manera mas humiante i horibel. Bo por imaginá bo? Ki bèrgwensa! Wèl, e bèrgwensa ei tabata ta planiá den Dios su tempu i kalènder ku ta tin koi hasi kuné. Pasobra mi kòrda bon, ora ku Hesus wòrdu krusifiká, tambe despues di tres dia un ko tin ku pasa. Promé ku nan tur e peregrinonan bai kas bèk ei, un kos tin ku pasa. Si bo ta ku mi? Ok. E kos ku nan a verwagt ta bai ta e bèrgwensa grandi. Awor bo ta bai wak kiko a pasa. Pero laga mi dis elaborá un tiki riba e morto di Hesus, kiko e koi ta nifiká pa e disipelnan. E morto di Hesus i si Hesus lo a keda morto, lo ta ta e kos di mas teribel. Historia ta dis duna nos un glimpse ku si Hesus lo a keda morto kuantu lo tabata tin. E morto di Hesus tabata representá e derota di mas grandi i mas devastadó pa su siguidornan i pa su disipelnan, pa su kreyentenan, pa mundu kompletu. E morto di Hesus ta e derota di mas grandi. Esun ku a sana enfermonan, esun ku a lanta morto, mes ta morto. Awor bisa mi, ki speransa bo tin? Si bo lo a kometé piká, unda bo ta bai haña pordon? Si bo ta siego, unda lo bo wòrdu saná? Si tin splikashon di kosnan difísil, nesesidat di splikashon di kosnan difísil den Beibel, ken tin pa konta parábola? Ken lo kalma tormenta? Ken lo salba i liberá di demoño? Morto di Hesus tabata impliká ku esun ku ta salba òf esun ku ta pretendé di por salba a muri, señores. E ta morto. A p'esei nan a redusí awor Hesus bisa un profeta poderoso. Nan por a ni bisa, ah, pa no pa, ah, te gai aki un aña sa ku mi ta ta kere ku ta Dios. Ah, bo sa kere ku e ta Dios. No, no, e ta un profeta poderoso, pero no sa kere ku ta salba no, pero ah. Diabel a logra skakel uit, ah, laga nos bisa, esun ku supuestamente tin poder. Esei tabata nifiká e morto di Hesus. No tin speransa mas. No hende por salba, no tin sanashon, no tin konsuelo, no tin pordon, no tin hende pa komprendé bo, Maria Magdalena, no tin hende, no tin hende pa aseptá bo manera, manera bo ta. Pasobra e hende ei, guess what? El a muri. Hesus, ku Hesus e derota di mas grandi ta bini. E bèrgwensa di marka mayor ta bini. Ta p'esei tambe laga mi dis dal un zijsprong aki pa si mi lubida bo pèrdè. Mesun kos ku Hesus su morto ta representá e bèrgwensa di mas grandi, su resurekshon tambe ta e mayor viktoria ever. Ta e viktoria di mas, no tin nada ku por superá Hesus su resurekshon. E resurekshon di Hesus tin un nifikashon speshal. Pero mi ta bin enanan. Pero laga mi kaba ku e morto. E morto di Hesus lo tabata lo tabata impliká ku e Mesias ta un mito. Salbador ta un mito. Ta un utopia pensa ku ta bai tin un mundu perfekto. E Reino di Dios, sorry, ba kere? It's not gonna happen. Pasobra esun ku tin ku reina ta den graf ayananan na Israel. E mensahe di morto di Hesus ta impliká ku Mesias ta un mito. Salbashon di un mundu ta un mito. Kuentos de hada e asuntu di Hesukristu aki ta. E morto di Hesus ta impliká ku lo no tin un mundu glorioso binidero. E shelunan nobo i e mundunan nobo lo no eksistí hamas. No tin base pa kere den ningun reino di shelu si esun ku a primintí e reino di shelu mes ta morto den su graf. E ta manera Buda. Nan ta ador'é komo Dios, pero dikon nos no ta kere den dje? Pasobra e ta morto. Mi por kuestioná su enseñansanan? Sòri, e ta morto. Si Hesus lo a keda morto ora sin hende lo a bisa bo, anto dikon e por a salba su unda e ta? Bo wak e? Danki Dios ku divinidat no ta muri. Pasobra Beibel ta bisa nos den e buki di Hebreo kapítulo 1 versíkulo 3 ku Hesus, Hesus su divinidat, divinidat ta sostené tur loke ta bibu. Si Hesus, si e divinidat, si divinidat ta muri, mundu aki ta hasi zzzz. Bo wak e? Para. Solo ta hasi zap. Paga. Luna komo konsekuensia si tap. Paga. Zuurstof ta stòp di bini. Matanan ta muri. Streanan ta kai. Pasobra no tin nada pa sostené. Hebreonan unu tres ta bisa, E ta sostené tur loke ta bibu. Gloria Dios ku divinidat no ta muri. Piká lo kontinuá pa semper. Ta bai tin sufrimentu pa semper. Pa siglo i siglonan doló lo keda, lo sigui ta un kos nònstòp. Lo bai sigui tin doló, lo bai sigui tin morto, lo bai sigui tin guera, lo bai sigui tin pena, lo bai sigui tin tur kos. Hendenan ku a muri, nos mama ku nos tata, ku nos welanan, ku nos tanchinan, tur hende kreyentenan den Kristu ku a muri lo keda morto forever, pasobra esun ku ta lanta nan mes a muri. Bon tin speransa. Abraham nan prepara, prepara kiko? Nan ta keda den graf. Pasobra esun ku por ku lo por a lanta, nan a krusifik'é i e ta morto den su graf. Kon e ta hasi lanta nuende? No tin speransa. E palabranan, Ami ta e resurekshon i bida, Juan diesun versíkulo 25, lo bira algu, a, esun ku kere den mi, Aunke e aunke e muri lo e biba, nan lo bisa bo el a kaduká, e no ta konta mas, pasobra esun ku a bisa e palabranan ei ta morto. Si e palabranan ei ta bèrdat, ora asina ki e mes mester ta bibu pa e por realisá e milager. E no por duna bida eterna na ningun hende. E no por duna bida eterna na ningun hende. E no por duna bida eterna na ningun hende. Dikon e no por duna bida eterna na ningun hende? Pasobra e mes no tin bida eterna. Bo E no por duna bida eterna na ningun hende. Ke men nos famoso Juan 3, 16, Tur ku kere den dje lo no bai pèrdí, si no tin bida eterna. It's not gonna happen, pasobra e mes no tin bida eterna. Pasobra e ta morto. Wak? E morto di Hesus ta impliká ku Skritura, tur loke ta den Skritura, lo no ripití nada mas, lo no ripití nunka mas. Abraham ho si, estéril ku ta haña un yu, haña un yu despues di su, despues di su shen aña, ta bai pa mat'é, Dios ta provee un lamchi, it's not gonna happen den bo tempu, pasobra e Dios ei a muri. Storia di David, Goliat, masha bunita, ta kosnan ku no ta bai ripití pasobra Dios ta morto. Elias, Dios no tin kòntròl riba wer, a en por ordená paranan pa duna bo alimento. Si bo santa den pèrtá, bo ta den. Pas, a, un tin nuende pa bin kue nuende ku garoshi di kabai, pasobra esun ku ta hasi koi ta muri, ta, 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 ta morto. E, si, si, si tin leproso, dies meimei di bosan, nan ta bira 24, 30, multipliká manera covid, pasobra un tin hende pa par'é. Tur enseñansa di dje ta falsu. Adorashon un insentido. Nos lo bisa aki ratu e kantantenan sera bosan boka. Stoi kanta koi kens. Ta ki bo ta bin kanta? No ta berdad? Nan por yena nan boka nto kant'é. Grandi bo ta lo no wòrdu skibí nunka den Edat Media. Pasobra esun ku ta grandi ta derotá den graf. E disipelnan tabata asina tristu. E disipelnan tabata ta tristu, kibrá. I na un momentu dado Maria Magdalena, Maria di e koki ta e koki ta muchu, muchu hopi. Pasobra Maria stim'é. I e ku Joana ku mama di di Hesus a disidí ku nan ta lanta beinta trempan. Bo sa, mi ta imaginá mi ku nan lo por a ni kue soño. Bo sa, tin ora bo ta bou di strès, bo no ta kue soño. Bo ta, bo no ta drumi bon. Hm? E kos ta asina deprimente, asina fafelu. Imaginá bo tur un hende ku hasi asina tantu ku bo a pone bo konfiansa ful den dje. E ta manera un engaño matrimonial. Bo sa pa pone bo konfiansa den bo kasá asina ke pasa bo un fastball? Bo ta keda sinta wak leu, tin hende ta saka, bo ta pèrdè sinku kilo. Hm? Bo ta bai mundi grandi, bo ta yora, bo ta pidi orashon, pero nunca ku nan ta traha. Pasobra bo ta deprimí, te ora bo pasa over. Ah? Wèl, algu similar Maria nan tabata ta eksperensiá. I Maria ta disidí ku nan ta sali. Ainda sukú. So Beibel ta bisa, ah, di un habri ainda ora ku nan ta sali. Nan ta bai. Ora ku nan ta yega e graf, nan ta wak, nan ta mira tin un kos straño aki. Nan ta ripará ku e baranka ta halá. Nan a kita e piedra fo'i e boka di graf. E ora ei nan ta kuri bin wak, nan ta mira ku e kurpu un tei. Nan ta bisa ta ken a hasi e tremendo maldat aki di kue e kurpa di Hesus. Nan ta kore bai, Maria ta kore bai, bisa nan a kue e kurpa. E kurpu un tei. E disipelnan ta kore bini. Beibel ta bisa, a Pedro ta sali ku esun ku stima Hesus. Nan ta kere ku ta Juan. Ku esun ku esun ku Hesus tabata stima. Nan ta kere ku ta Juan. Anto Juan ta pas'é na kaminda, kuri yega wak. Den e graf nan no mira nada. Nan ta mira solamente e paña ku e ta tin na su ben, na su kabes, doblá pone, i e otro di lenen, pero nan no mira e kurpa. Nan no ta mira nada. Mi ta imaginá mi Maria ta keda deprimí. Nan ta bai kibrá. E disipelnan ta ta kibrá na pida pida. I miéntras nan ta sintá, nan a yega bèk tristu, ku tur tipo di teoria, papiando tur tipo di kos ménos loke Beibel ta bisa. Dice ki bo ta bai wak kon Hesus a papia ku e hendenan aki. I kon Hesus awe ta papia ku nos tambe atraves di Skritura. Papiando, nan ta skucha e porta. Pasobra Maria ta bai bèk tristu. I e biaha aki, Hesus ta hasi algu speshal pa Maria. Ora ku Maria ta asina tristu, Maria ta bole bin wak atras, e no por kere ku su kurpu ntei. E ta wak paden den e graf. I ora ku e wak e biahi, e di dos biahi, e ta mira dos hende den e graf. E bisa, bueno, ki bo ta hasi buskando, eh, buskando e, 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 esun ku ta biba meimei di e mortonan? E, e, Maria, Maria kibrá, ainda un por komprondé. E ta hala patras. I Beibel ta bisa e ora ei e ta skucha un hende papiando patras ei. Hm? Anto e ta pensa ku ta e hardinero, Beibel ta bisa nos. Anto e ta yora i e ta bisa e hardinero, Bisa mi ta na unda bo a pone pa mi mes bai kue. O Maria ke kurpa ei, kon e ta hasi kue un hòmber di, un hòmber, kon e ta hasi kue e hòmber i bin kuné bèk? Pero e ta asina deprimí, e ta asina kibrá ke ta papia koke mes sa ke ta papia. Di desapuntá ke ta. E ora ei Hesus ta bis'é, Maria. E ora ei e ta habri su wowo. I e kara di tristesa ta kambia den e smile di mas grandi i mas bunita ever. E ke brasa Cristo. Hesus den Juan kapitulo 20, Bijbel ta bisa nos, ta bisa esnan ke wanta, mi no a subi seka mi Tata ainda. I e kos bunita ku mi ta gusta ku Hesus ta bisa el ta esaki. Hesus ta bis'é, Warda, pasobra ainda mi tin ku subi seka mi Tata. Anto den versíkulo diesshete di kapítulo 20, Hesus ta bisa esaki, No tene mi, pasobra ainda mi no a subi, ainda mi tin ku subi seka mi Tata. Bai seka mi rumannan. Wak ei? Wak kon Hesus ta hala nos seka? Wak, laga mi bisa bo, bo no ta kualke hende. Bai seka mi rumannan. E disipelnan, i bisa nan, Mi ta subi seka mi Tata, bos nan Tata, i serka mi Dios, bosnan Dios tambe. I Maria ta saka kareda. Mi sa si tin anglo of no, Bijbel no drenta den detayenan ku nos. Bai laga sapa, bai laga sandalia ku tur kos. Kore subi e trapi, dal e porta habri. E disipelnan ta spanta. Ora boso nan ta kere ta un hende bin kue nan di sorpresa aki. Ora ku nan wak nan ta mira e ainda ta tembla di alegria. Ku wowonan asina hanchu abrí, smile riba su kara bisando, El a lanta. El kon? El a kiko? El a lanta. E Maestro ta bibu. Ki notisia glorioso! Teólogonan ta ponele asina aki, E resurekshon di Hesus ta klousurá e historia di Hesus. Ta Hesus su resurekshon ta hasi e historia di Hesus e evangelio glorioso. Ta Hesus su resurekshon ta kambia, kambia, kompletá e historia i hasié no un historia. Wak, Buda ta un historia. Gandhi ta un historia. Tur e diosnan ei ta historia. Nan ta morto, pero Hesus su historia kambia den e evangelio glorioso na momento ku e ta klausurá ku e resurekshon. E ta bibu bek i e tin e privilegio di konta e evangelio pa promé bia. E Salbador ta bibu. E ta bèrdat tur loke nan a bisa ku e ta. Ki glorioso! Na e momentu ei teólogonan ta bisa e historia di Hesus ta kambia den e evangelio glorioso di salbashon. Esun ku ta sana ta bèk. Esun ku ta resusitá ta bèk. Esun ku ta prometé ta bèk. O sí, e ta bibu! E diferensia di un historia komun den evangelio ta e echo ku Hesus a resusitá. E por transformá bo bida. E por kambia. E por skucha orashon. E por hasi un diferensia. E ta tende bo. Henter Beibel i su kontenido ta vigente i ta válido ainda pasobra e ta na bida. E resurekshon di Hesus, e graf di Hesus na di dos lugá ta nifiká konfirmashon di loke Skritura ta bisa ta bèrdat. Lo kumpli tur loke Kristu a bisa. Si bo tuma bon nota den e historia di Lukas bintikuater, Ora ku Hesus a paresé sega e dos disipelnan riba e kaminda di Emaus, Beibel ta bisa e ta splika nan e Skritura. Laga mi lesa, laga mi lesa. E ta bisa, I el a bisa nan, O hòmbernan sin sintí, floho di kurason, otro vershonnan ta bisa floho òf flou pa kere, slow pa kere, den e den loke e profetanan a papia. E Kristu no mester a sufri e kosnan aki i drenta den su gloria? Anto wak kiko wou e versíkulo ta bisa. Versíkulo 27, I kuminsando ku Moises, fo'i Génesis tres, versíkulo diesinku en adelante, kuminsando ku Moises, ku tur e profetanan, el a splika nan e kosnan tokante di su mes den tur Skritura. Bo a wak ei? El a kue Skritura. Anto el a kuminsá splika nan riba e kaminda di Emaus. Kuminsando fo'i Génesis tres diesinku bin dilanti, kuminsá konta, kuminsá papia, kuminsá splika, kuminsá kuminsá nara, kuminsá amplia pa nan mira Kristu i konfirmá ku tur loke Skritura ta bisa ta bèrdat. Wak Juan dos versíkulo 22 ta bisa nos awor. P'esei, ora ku el a wòrdu lantá for di morto, su disipelnan a kòrda ku el a bisa nan esaki. Awor ta bin, I nan a kere e Skritura i e palabra ku Hesus a papia. Wak, promé nan tin konfiansa den e Skritura. Nan ta manera hopi hende, nan ta mira e Skritura asi, really? Ah? Si Hesus lo no a splika nan e Skritura, Nan lo no tabata por a splika otro, p'esei nan wowo a wòrdu tapá un ratu, pa Hesus por splika nan e profesia. Pa ora ku nan sali ku e evangelio, nan por splika tambe e profesianan manera Hesus a splika nan. I nan wowo e ora ei a habri, i nan a komprondé, i Beibel ta bisa, i nan a kere. e ora ei Skritura. Hesus su resurekshon ta pa nos, abo i ami, por kere 100% Skritura. No tin palabra riba mundu ku ta mas konfiabel ku e palabranan di Dios. Ta pa bo sa ku su palabra ta kumpli sigur. Si tin un buki, si tin un ser ku bo mester konsultá ta Kristu. No ta horoskop, no ta niun loko ku ta wak den karta, ni tampoko den siga, ni den man. Hesukristu bo tin ku konsultá. E palabra di Dios bo tin ku habri. I ora bo bai i kere den e palabra di Dios, bo tin 100% sigur ku e ta kumpli. Na di tres lugá, e resurekshon di Hesus ta nifiká i ta afirmá na nos ku resurekshon no ta un mito. E ta afirmá ku tur hende ku a bai nos dilanti, ku a muri den Kristu, manera e Palabra di Dios ta bisa, nan lo lanta bèk. Ki evidensia nos tin? Kristu su resurekshon ta e gran evidensia ku nos por fact check kuantu ku nos ke pasobra e ta 100% konfiabel. Kristu tin viktoria total riba morto. Tur hende ku a pèrdè nos ser kerínan nos lo mira nan bèk basta nan a kere den nos Señor Jesucristo. Mi a triunfá riba morto, pues resurekshon no ta un mito, bosnan tin garantia sigur ku bosnan lo lanta bèk, manera Lincha kanta woi na prinsipio. Ta bèrdat? Lo boso lo bin bèk for di e graf. Promé Korintio ta ponele asina aki. Wak kon apòstel Pablo no por a pone mas kla. Wak kon apòstel Pablo ta pone. Ma awor Kristu a wòrdu lantá di e mortonan, e promé fruta, e ta e promé fruta, hm, di esnan ku a muri. Pasobra komo ku morto a drenta mundu dor di un hende, dor di Adam ku Eva, morto a drenta mundu dor di un hende, ah, pasobra morto a drenta mundu i ora el a pasa na tur hende, mesun kos tambe awor bida ta drenta dor di un hende ku ta Hesukristu. Asina tambe dor di Kristu bida ta drenta i ta drenta pa tur ku kere den dje. Promé Korintionan 15 versíkulo 20 mi ta lesando aki te versíkulo 22. Pasobra komo ku morto a bin pa medio di un hende, asina tambe pa medio di un hende a bin resurekshon di morto. Pasobra mesun kos ku den Adam, dor di dje, nos tur ta muri, konfia Skritura awor, den Kristu nos tur lo biba. Ah, si Juan tabata tin kualke duda. Ora ku Hesus bini, pasobra wak, ora ku Hesus a bini na mundu, tin un mensahe masha bunito ku mi a yam'é undercover. Ora ku Hesus a bini na mundu, Hesus a bini undercover. No ta? El a bini undercover, bo sa? No ta? Pero ora el a revelá su mes na Juan, Juan a mir'é, el a mira aki ku wowo manera vlam di kandela. Kurpa ta saka rayonan inkreibel. Juan a mir'é ku e shete streanan den su man, kanando den e shete kandelabronan. I Juan ta bisa, Mi a mira un kos mas, Revelashon un 18. E tabata tin e, e ta tin e yabi di morto. Ha? El a vense morto. El a vense graf. Lo bo lo no ke, e tin kòntròl total riba, riba morto. Lo bo lo no keda, lo bo lo no keda morto. E ta esun ku ta biba. E ta bisa, I mi tabata morto, i mira, mi ta bibu, anto mi ta bibu pa semper, i mi tin e yabinan di morto i graf den mi man, Revelashon ta bisa nos. Dios ta un Dios bibu. Su promesanan tambe, laga mi rush, mi bai un tiki lie. Su promesanan tambe no ta ekspirá. Nan no ta kaduká. E promesanan di Hesus ta konta stret i stret bai. Un dia, skucha mi bon, esaki Hesus ke pa mi bisa bo e mente, pasobra tin hende, mi sa ta ken mi ta papia na dje. Pero Dios ke pa mi bisa un hende e koko. Un dia, awoki, den e tempu aki, bo mayor desapuntamentu, esei ta e mensahe di e mensahe tras di e graf bashí. E mayor desapuntamentu di bo, e kos ku mas a kibra bo, e kaminda bo a kere ku sigur Dios a let you down. Dios a faya aki. E no a bin punta nechi manera m'a forwá. O m'a kere ku e lo a salba Israel. Sa kuantu kristian tin nan a kere ku ta Hesus, ku Hesus lo salba, ku Hesus lo hasi ki, ku Hesus lo hasi tal, pero nan a keda grandemente desapuntá. E graf bashí di Hesus su mensahe ta esaki, Lo mi kambia e desapuntamentu ei, e mayor desapuntamentu di bo, e kos ku mas a kibra bo, e kos ku a crush bo fe, e kos ku a hasi bo bira ki bo bisa mi no ta gana bai misa mas. Lo mi kambi'é i lo mi hasié e mayor viktoria. Sigui konfia den mi. Sigui tene na mi. Sigui studia mi palabra. Sigui hasi orashon. Sigui bin iglesia di Tera Kòrá, sigui kana gewon, i un dia e kos ku bo ta kere ku Dios a desapuntá bo den dje ei, Dios lo transform'é den e kos di mas grandi. Mira ki ora ku e disipelnan a tende e koibra. Ora ku nan a tende e kos ei, ku Hesus a aparesé bibu meimei di nan, awor kua forsa lo stòp nan di prediká e evangelio? Nan ke sali meimei di tur e peregrinonan ku a bin. Ku a tende, pasobra esaki Beibel ta bisa, I e notisia di su morto a plama den henter Jerusalem. Esta dushi ke men ba keda kompletamente shusha, ba keda bañá. Awor, e notisia di su resurekshon tambe, skucha bon, pasobra e motibu pa kual Dios a lag'é plama ta pa ora ku e resurekshon bin, e resurekshon tambe plama. Anto e tur hende ta bisa, Na bida e ta! E ta e Mesias! Boutisá mi! Mi ke entregá mi bida na dje. E Salbador a bini. Ki glorioso! Konta mi di su enseñansanan. Konta mi di e Reino di shelu. Kanta pa mi na dje. Ki glorioso nos Señor Jesucristo ta! Dios ta bai ku e bo desepshon. Mi sa ki e ta. Si bo sigui kana kuné, e ta kambi'é den bo mayor viktoria. Ora ku nan a hari, Ha! Asha kos di Cristo, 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 Cristo. Mira kon, uh, uh, uh. Pasobra tin biaha nos ta pasa bèrgwensa, pero bo no e konta e bèrgwensa. Bo ke drecha e bèrgwensa mes. Bo ke pa no hende sa e. Anto tin bia Dios tin un manera ta lai kos aki. Dios pa. Debe grandi asina aki. No berdad? Nan a bin ku e bo auto. Bo sa ki ora Señor ta laga nan ku e bo auto? Ha? En ta laga nan bin mitad di nuebe ku tur hende ta na trabou. Mi ba ku bo auto. No verdad? Un kua pasa tap, bon pa pag'é, nan kita hopi trabou. Bo na karera. Ok? Bo tin un brother ta konta. Mi ta kore den e, ah, mi ta kore ku mi glas, ah, ku mi glas será, pero eigenlijk e airco mi por ta sende. Den kalor, eh? Wel, Anto pa colmo e krank nei tin e zonido, mi sa si yam'e bendito o maldito. Mester ta laga nan bini un ora cu balaban di seis sone cu tur hende ta cas. Misa bo ta, grandi bo ta canta Dios ta, ki glorioso ban cant'e, ki grandi Dios ta, tur cu, ah, ta ke nan ta canta? Awor laga nan fasi, ah, dicon, dicon e salba bo auto? Dicon e salba bo auto? Ah, leuk. Laga nan bin. Yega, der warda ta traha warda net di dia. Dale steker yo boko. Nan ta bai ku neu. Tran ta yega para asina para. Anto ku ta zona. Wancho ta na ka Maria ku chip net ta woki nan ta na ka. Nan ta inda ku sa bin karta riba mes. Ki mi ta na ka woki. Rabia bo ta. Rabia. Aí ta bula ba. Después, ah, awor ta, ah, awor ta drenta den cora. Piet, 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 piet. Ah, mama ta bisa, Dios, eso sí. Con que ni sali. Ta si tap cu e klap. Subi e bai kuné. Mira bo kon nobo nobo ta pasa den tur hende. Ba keda bañá, bèrgonsá dilanti tur hende. Bo sa dikon? Pasobra Dios tin un kon mihó pa bo. Ora ku Dios hañ'é, ha? Ora ku Dios hasié pa bo awó, bo ta wak kon bo ta kanta. Bo ta bai ta mesun kos ku un bisiño di mi na Hulanda. Wèl, e tabata tin un Bentley. Anto ora ku e Bentley ei yega kas, no, mi di kita keda hende ta keda asina aki, klik, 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 klik. Awèl asina e ta hasi pa bo. Firme, saka, pa mi pe Bentley sali, mi klik! No es berdad? Señor tin e poder, laga mi bisa bo ora ku e hasié, di kambia bo sirkunstansia, ma mir'é pasa hopi bia, kar kambia e loke pa bo ta bèrgwensa ei, hasié un testimonio kompleto pa bo. P'esei mi ke bisa bo awe, sigui konfia den nos Señor Jesucristo, no bira tristu, pasobra E lo kambia bo desapuntamentu na e mayor i mas gososo notisia pa bo konta i pa bo papia. Dios ta na punto di habri bo bista, habri bo komprondementu pa abo por mira Su grandesa, pa bo por mira Su bondat i tambe pa bo por mira Su poder. Bo salida di depresion, bo salida for di for di for di e put lo no ta debí na kisas kualke terapia di hendenan famoso. Si bo tuma nota bon, e gainan den depresion aki, Cristo a habri Scritura i a splika nan e Scritura. Kesei Jesus ta duna nos tur e mensahe, ku pa hende sali fo'i depresion, Hunta e título di Harvard. No ta no ta e bukinan di Princeton, ni tampoko e seminarionan di Stanford. A Un ta un un ta e bukinan skibí di Boston of Washington University, ni tampoko e opleiding ku bo a sigui di Notre Dame, ni tampoko esun di Cambridge, di London, Erasmus, no ta e opleiding nan di VU, no ta nan niun ei lo saka hende for di depresion, sino e palabra direct. Hesus a habri Scritura i for di Moses el a splica nan bai te na e profeta i nan a pick up. Pa bo sa cu awe e Scritura di Dios ei tin poder pa si bo studi'é, si bo les'é, cuminsando for di Moses te bin den e profetanan, caba den Nieuwe Testament, Lo e restaurá bo forsa. Lo e kambia bo deskurashamentu den den kurashi. Lo e kambia bo beeld kompleto di loke Dios di loke Dios ta i hasi bo un hende kompletamente nobo manera e disipelnan. E disipelnan a sali afó kompleto pasobra e mensahe di Dios den Skritura tin poder. E berdadero identidat di Hesus a keda revelá den e resurekshon. Den e resurekshon, e disipelnan ta haña sa ta ken Hesus ta. E ta soberano. E ta Dios riba tur kos. E ta pafó di tur e diskushon di limitashon. Hesus a proba ku e por duna duna su bida i kit'é. Ta e ta esun ku ta generá bida. E ta Dios. E ta e ta e Señor. E ta tur kos. Resurekshon di Hesus a bisa e disipelnan esaki na di ocho lugá. E disipelnan ora ku Hesus muri, Nan tur ta bai piska, òf vários di nan a bai piska bèk, nan ta ta deskurashá. Pasobra nan a pensa ku tur kos a kaba. Awe den iglesia tambe tin hende ku a bai bèk. Nan a keda desapuntá ku un promesa di Kristu ku nan a pone dede riba dje, hasi orashon i no a kumpli. Nan a bai fo'i Kristu. Tin hende ku ta ta ku tabata ta okupá posishonnan den iglesia di Dios. Unda bèrdat ku a bai bèk. Nos tin miembronan ku si nan a slip bai bèk deskurashá pasobra e promesa di Dios no a kumpli. Pero e resurekshon di Hesus ta pone Pedro bin bèk. Pedro di, Wara, mi no mester piska mas. Ta pone Pedro bin bèk. I awe mi ke pa e resurekshon, e graf bashí di Hesus ei, pone esun ku ta wak nos òf ku lo wak nos despues. A kòrda di bin bèk, pasobra Su promesanan ta vigente, Su palabra tin poder, loke El a bisa ta real, lo Hesus lo no faya bo. Beibel ta 100% konfiabel. Si bo no ke pèrdè, si bo no ke keda sin salba, ruman, hala bia den ki dia? Awe mes. E momento di epifania nos ta yam'é, ta e momento ku hende ta yama un klaridat diripiente. Pronto lo yega pa kada hende. E disipelnan e ora ei a komprondé Skritura kompleto. E Beibel ta bisa nos, manera mi a lesa awor nan, i nan a kere den Skritura i tambe den Hesus su palabra kompleto. Laga mi dis, bisa esaki pa mi kuminsá klousura, pa mi klousura. Wak aki. Bo sa ki mi ta haña interesante? Loke a pasa ku e disipelnan ta pasa awe den iglesia. Mi a mira e hopi bia. Den e añanan ku mi tin den iglesia mi a mira e hopi bia. Dios su palabra ta bisa algu, nos ta tendele ku bo predikashon, nos ta sali bai, e tin efekto di diesinku dia, despues nos ta stòp, nos ta kibra, nos ta deskurashá, nos no ta kere mas. Tin di nos no ta ni komprondé. Wak aki, Lukas nuebe, versíkulo 22. Beibel ta bisa esaki ta e promé okashon ku Hesus ta bisa nan ku nan lo mat'é. E ta bisa, i bisando el a bisa, e ta bisa esaki, Hesus a bisa, E Yu di hende mester sufri hopi kos, wòrdu rechasá pa e ansianonan, e saserdotenan prinsipal, e eskribanan, wòrdu matá i lo e lanta e di tres dia. Bo Hesus ta bisa presis ki ta bai pasa aki. E ta bisa nan ku lo e wòrdu rechasá pa e ansianonan, e outoridatnan, e saserdote prinsipalnan, e pa, ah, bai buska nan nòmber ke nan ta. E saserdotenan prinsipal ei lo rechas'é. E eskribanan tambe. Lo e wòrdu matá i riba e di tres dia lo e lanta. Esaki ta e promé bia ku Hesus ta bisa nan duidelik ki ta bai pasa. Hopi bia nos ta haña mensahenan di iglesia duidelik, pero ta parse ku tòg e ta drenta sink den nos ser i nos ta komprondé i keré. Dios di, No, ta parse ku nan kapt'é. Mi ta bisa nan pa di dos bia. Di dos bia Lukas mes nuebe versíkulo 44 ta bisa, Hesus ta bisa nan, wak kon Hesus ta kuminsá e versíkulo. Hesus ta bisa nan asina aki, Laga e palabranan aki penetrá den boso orea. Dios mio, bo ta bisa, Hesus por tabata mas kla? Laga e palabranan aki penetrá den bosnan orea. Pasobra e Yu di hende lo wòrdu entregá den man di hende romanonan. Laga e palabranan aki penetrá, drenta, keda aki den. Pero nan a faya Hesus. Mi bisa bo despues dikon nan a faya Hesus. Den versíkulo 31 awor, Hesus a bisa pa di tres bia. Hesus a bisa. Awor Hesus ta bai mas den detaye. Wak, mas detayá Hesus no tabata por ke ta esaki. Pa bo wak kon kla Hesus tabata. Wak ki Hesus ta bisa nan awor. El a hala nan un banda. Santa di mi. Despues ku el a bisa nan do bia kaba, oe ta hala nan un banda. Ha? I e ta bisa nan asin aki, Mira, nos ta bai, ku nòmber ku fa, nos ta bai Jerusalèm, e lugá di e kosnan, e lokaksi kaminda ku nan ta bai pasa. Nos ta bai Jerusalèm. Oke? I tur kos ku ta skibí pa medio di e profetanan tokante di, sí, tur kos ku ta skibí pa medio di e profetanan tokante di e Yu di hende lo wòrdu kumplí. Versíkulo 32. Pasobra e lo wòrdu entregá na e paganonan, otro vershonnan ta bisa asta romanonan, e lo wòrdu entregá na e paganonan, lo e wòrdu bofoná, ke men nan lo harié, nan lo bòft'é, nan lo bofoná di dje. Ok? Despues ta bisa, lo e wòrdu maltratá, ke men i nan lo dal-e ku zwip, lo e wòrdu skupí, i nan lo sut'é, i nan lo mat'é, i riba e di tres dia lo e lanta fo'i morto. Wak, laga mi bisa bo nan no a desepshoná Hesus. Si e disipelnan aki tabata tende mensahenan manera nos ta tende. I kere, bo sa ki nan lo a bisa? Ora ku nan lo a mira nan a kapturá Hesus, nan lo a bisa, Wow, wow, warda. El a bisa ku nan lo kaptur'é. Ora ku nan a wak, nan lo a ata e ansianonan lo a mira Kaifas, e saserdotenan, nan lo mira e eskribanan, nan lo bisa, Mira, e profesia kuminsá kumpli aki. Ta nan, ora ku nan a konden'é na morto, nan a bisa, Ata, Hesus a bisa nos. Hesus a trebia, ta p'esei el a bisa, Laga e bèrdat aki penetrá, anto a la nos, a la hala nos un banda tambe, bisa nos e volgorde di e echo. Ora ku nan a tende, ku nan a tende, ku nan a mira nan ta bofoná di Kristu, nan lo a bisa, Mira aki, e sobrá partinan di e profesia ta kumpli sigur. Ora ku nan a bati Hesus ku e zwipnan lag'é na sanger, nan lo a bisa, Mira mira aki, kua, kua profesia por kumpli ku dje eksaktitut ei? Ora ku nan a klab'é na krus, nan lo a para den Jerusalèm despues di dia ei, no? Na Jerusalèm keda prediká ketu bai. Warda e di tres dia, e ta bai resusitá. Señores, laga nos ban na e graf. Laga nos ban na e di e di tres dia. Ami por, mira aki, bo sa manera ora ku Seú ta bai pasa na Kòrsou ku karnaval ta pasa, ki nos ta hasi? Hm? Ta masha bringamentu ku tin ku kumpramentu i kume komo bo tin ku kumpra un kos, bo ta kumpra un, si mi no ta kumpra, bo tin ku apartá, nan ta pinta nan kos den, pone inter, ah? Ah? Pone, ah? Nan ta para, nan tin nan spot tok. Anto nan ta pone container ku kiko yen ku klaba tra yen ku pa warda seú of karnaval pasa pa nan gosa foi mi ainda. No berdad? Awel asina ei komo nan komo kristian komo siguidónan di Kristu mester hasi asina mira ki pone ta pleitamentu ku bringamentu mester tin ken ta yega na e graf mi para dilanti pa mi wak ta kon e koke ta pasa. Si nan lo hasi e kos ei Nan lo a mira, mira ki e mehinta ei e shelunan habri. I nan lo a mira un angel pasa manera un vuurpijl bini te abou den bista di humanidat. Habri su alanan para dilanti i wak tur hende. Pusha i kita e a kita e e e piedra kompletu ei i yama Hesus bin pafó i nan lo a mira lus sende den e graf i Hesus lo a sali i mira ki ki glorioso i ki kompletu evangelio tabata ta pero el a nan a tendé e no a penetrá i drenta nan ta ta skondí nan a pèrdè esei bo ta pèrdè. Skucha mi bon ruman. Tin hopi kos Dios lo a hasi pa bo i hasi nan glorioso i i hasi nan grandi, pero bon kere. P'esei bo ta deprimí. P'esei bo a kai den otro. Ora ku el a bisa bo konfia bo den mi dies mi ofrenda, bo a keda sin duna. P'esei bo ta den problema awe. Ora ku el a bisa bo hasi esaki, bo a keda sin. P'esei bo ta deprimí. P'esei bo ta kai den otro pasobra bo no a kere. Pero si bo lo a kere, Dios lo hasi kosnan grandi i mahestuoso den bo bista manera e disipelnan lo a eksperenshá. Ki grandi nos Señor ta! Ban kant'é ki grandi i glorioso Hesus na. Riba mi ròsh kaba. Hesus su morto na krus i su resurekshon ta nifiká Ku tur bo pikánan ta pordoná, nònstòp te na fin. Bo tin pordon disponibel. E ta intersediendo pa bo. Sigui bin iglesia, no importá kiko ba pasa i ki ba kai den dje. Sigui bin iglesia pasobra Hesus tin pordon disponibel pa bo. Su grasia ta abundante. El a bai i prepará un lugar pa nos. I ora ku e bai i prepará un lugar pa nos, lo e bin bèk. E parti di e promesa ei mester kumpli. Si tur e promé partinan a kumpli, ki glorioso ta pa nos ora ku e momentu ei yega, ku lo e bin den e nubianan di shelu ku gran poder i gloria pa bin buska su yunan. Awe meinta, mi kasá a duna mi señal pa para. Te alakansa. E kota ken ta komprende rumano ku akinan na tera kora e nan ta mori. E graf bashí di Hesus ta bisa nos ku e Dios eterno ei ta real. E lo perkurá pa abo ku a kere den dje. Pa abo por disfrutá tambe di salbashon den dje. E graf bashí di Hesus ta bisa bo ku nos Hesus. Mi ta gusta mashá pasobra el a bisa, el a yama su mes nos ruman. Bo sa tur hende tin biaha ta ke tin un ruman, un ruman ku tin tur poder. Si mi yunan ta ta chikitu awe, lo mi la konta nan di e superpowernan ku Kristu tin. Bo sa wak ta superpower ta na moda, no berdad? Hesus tin tur superpower posibel. Tur posibel superpower ta den Kristu. E Dios di tur poder ei ta bisa, Mi ta bai sega mi Tata, bosnan Tata. Sega mi Dios, boso Dios. Ki bunita, no berdad? E ta bibu. E t'ei ainda. I awe bo sa mi di e mensahe ki ta asina e mensahe di e nifika di e nifikashon di e graf bashí di Hesus ta un mensahe asina bunita i glorioso ku nos tin manera ki bo sa ta pensa nos tin manera un dos speshal den nos tin mester pa kaba e mensahe mi ke tende mas di e mi ke tende mas di Hesus i di su resurekshon. I awe meinta mi no ke pa nos bai kas sin skucha dos kantika speshal kantá di nos pa nos rumannan, ku por sierto ta kanta masha bunita mes, di e resurekshon di Hesus. Kuantu di nos awe meinta ke bisa, Señor, yuda mi pa mi sigui kere den bo? Laga mi wak e mara. Ku Dios den su grasia i tambe den su amor por ta ku kada un di nos i yuda nos sigui kere, no importá kiko. Pasobra nos Redentor ainda ta bibu, ta bai wòrdu kantá awe i tambe ta bai wòrdu kantá ku Hesus ta esun ku ke hala e baranka i hasi bo soñonan bira realidat. E promesanan ku bo a kere ku ta kumpli ei, hasi nan un realidat. Tur esnan ku ke bisa Hesus hala mi baranka ei, nos ta bai kant'é, dice aki, ta join lincha me den dje. Pero laga nos tende ku nos Redentor ta bibu. Sorry. Who taught the sun where to stand in the morning? And who told the ocean you can only come this far? And who showed the moon where the hide till evening? Whose words alone can catch a falling star? Well, I know my Redeemer lives. I know my Redeemer lives. Let all creation testify. This life within me cry. I know my Redeemer lives. Yeah, the very same God that spins things in orbit. He runs to the weary, the worn, and the weak, and the same gentle hands that hold me when I'm broken. They conquer death to bring me victory. this life within me cry. I know my Redeemer, He lives to take away my shame, and He lives forever. I'll proclaim that the payment for my sins was the precious life He gave. But now He's alive, and there's an empty grave. And I know my Redeemer, He lives. I know my Redeemer lives. Let all creation testify. Let this life within me cry. I know my Redeemer. I know. I know my Redeemer lives. I know. I know that I know that I know that I know that I know. My Redeemer lives. Because He lives, I can face tomorrow. Yeah, yeah, yeah. I know, I know. He lives, He lives. Yeah, yeah. I spoke with Him this morning. Yeah. He lives, He lives. The tomb is empty. He lives. Yes, nos Redentor ta bibu. Amen. Señor, mi tin mester di un milager. Transforma mi bida y mi condicion, Dios. Masha tempo min por mira luz di dia, nan ta purbando duro derando mi alegria, mirando tur mi soñonan cancelando. Lázaro a tende bo bos, ora cu e baranca a ser movi, despues di cuater dia el a revivi. Señor, no tin niun otro cu lo por hacié, ta bo tin e nomber di todo poder, mi ta persisti pa un milager. Hala mi baranca, yama mi na mi nomber, cambia mi historia, revivi tur mi soño, transforma mi bida, haci un milager, toca mi awo mesora y yama mi na mi nomber, reviva mi. Señor, mi tin mester di un milager. Transforma mi bida y mi condicion, Dios. Masha tempu mi'n por mira lus di dia Nan ta purbando duru derando mi alegria Mirando tur mi soñonan cancelando Pero Lázaro a tende su bos Ora cu e baranca ser movi Despues di cuater dia el a revivi Señor, no tin niun otro cu lo por haci'e Ta bo tin e nomber di todo poder Mi ta persisti pa un milager Hala mi baranca Yama mi na mi nomber Cambia mi historia Revivi tur mi soño Transforma mi bida Haci un milager Toca mi awo mesora I yama mi na mi nomber Reviva mi Abo ta duna bida, bo ta e forsa ku tin den mi. Abo ta e Yu di Dios ku ta alsa mi pa triunfá. Señor di tur kos den mi, i a kaba mi por skucha bo bos ku ta alsa mi pa mi biba. E ta un historia di poder. Hala mi baranka i yama mi na mi nòmber. Kambia mi historia, rebibí tur mi soño, transformá mi bida. Hasi un milager, toka mi awo mesora, awo mesora i yama mi na mi nòmber. Hala mi baranka i yama mi na mi nòmber. Kambia mi historia, rebibí tur mi soño, transformá mi bida. Hasi un milager, toka mi awo mesora, awo mesora i yama mi na mi nòmber, rebiba mi. Oh Dios, rebiba mi. Awe merdia, ami ta hopi kontentu. Ken mas ta kontentu ku e mensahe ku nos ta risibí awe meinta? Ken ta kontentu pasobra ta nos presidente di asosiashon a trese e mensahe awe merdia? Nos ker a gradisí Dios na promé lugá ku el a permití nos tin hoog bezoek awe meinta, ku nos por a risibí un mensahe ku mi ta kere ta Apropiá pa nos den e tempu djawoki. Laga ku nos por sigui tene na e promesanan di Dios, ku asina pronto e por bin buska nos. Nos a komprondé dus durante tur e tempunan aki, Pastor Francisca ta pasando na kada iglesia i ka sigur lo bo ke sa ta unda e ta otro siman. Vooral no nos ku ta bin misa normal boson Nos tin ku bin misa, si no misa ta keda bashí. Pero esnan ku ta wak na kas, si bo ke volg e stream, anke bo por wak e despues si. Un kos mi a lubida di bisa meinta, pastor tin Facebook tambe, mi a komprendé ke tin Instagram tambe, dus chèk su Facebook sigur, anto lo bo sa Na unda e ta otro siman? Kisas aki ratu e e mes por bisa tambe, pero keda pendiente pasobra e ta bay sigui ta na otro iglesianan tambe. En todo caso nos ta gradici cada un cu a haci posibel pa tey awe meinta. Awe nos misa ta yen yen, pues nos ta gradici Dios pa esey tambe. Laga cu nos por sigui tene duro rumannan, sigui confia, sigui kere pasobra pronto Jesus ta bini. Ku Señor por bendishoná nos kada un segun ku nos ta bay sigui den e Sabat aki. Nos ta invitá pastor ke por hasi un orashon final pa nos. Tur esnan ku awe meinta ke bisa Hesus, Hala mi baranka, e baranka ku ta stroba mi ei, hala e baranka ei pa mi. I hasi tur loke m'a soña realidat, mi ke bo bo lanta para i nos ta hasi un orashon final. Eterno Dios, ki felis nos ta di por tabata den bo kas awe meinta. Danki Señor pa bo palabra santu. I danki riba tur kos pa e glorioso evangelio. Danki pa bo resurekshon. Danki, Señor, pa ora ku otronan ta referí na nos komo hendenan komun, tin bia asta den forma di burla ba yama nos bo rumannan. Eterno Dios, awe mehinta tin meimei di nos hendenan ku podisé tin soñonan ku ainda no a wòrdu realisá, aspirashon, deseo, petishonnan ku nan ta sintá kuné. Eterno Dios, abo ku ta un Dios bibente, abo ku ta un Dios ku a sali for di e graf, ku ta reina pa semper, nos ke roga bo di manera speshal pa bo skucha nan oracion, honra nan peticionnan di akuerdo na bo sabiduria i tambe bo rikesa den gloria, bendiciona nan den tu forma. Ku bo gracia, Señor, por kompañá Iglesia di Tera Kòrá i tur su miembronan, i ku bo por bendishoná tur esnan ku a sigui nos tambe a traves di Radio Speransa Kòrsou, ku bo por keda ku nos, ku bo por bendishoná nos segun e fin ta aserká, Señor. Tene nos den bo mannan, pa nos por mira e dia glorioso ora ku bo bin den e nubenan di shelu ku gran poder i gloria, i resusitá tur esnan ku a bai nos dilanti i transformá nos i hiba nos pa biba ku bo pa eternidat. Keda ku nos. Danki ku nos por tabata ta den bo presensia awe, hiba nos kas ku bon. Nos ta pidi esaki den nòmber di nos Señor Jesucristo. Amen. All to Jesus I surrender all. To Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live. All to Jesus I surrender humbly. At His feet I bow. Worldly pleasures all forsaken, take me, Jesus, take me now. I surrender all. I surrender To you.